I poślubię cię sobie na zawsze, i poślubię cię sobie w sprawiedliwości, i w sądzie, i w miłości, i w miłosierdziu. Księga Ozeasza, rozdział 2, 19 werset. Bez rozłąki. Elementy najbardziej trwałych i najbardziej wzniosłych związków na Ziemi są wykorzystywane do zilustrowania miłości Boga do Jego ludu. Pocieszanie jak matka, litowanie się jak ojciec, pomaganie jak przyjaciel i tak dalej. Chociaż werset ten z Ozeasza 2:19 i poślubię cię sobie na zawsze i poślubię cię sobie w sprawiedliwości i w sądzie i w miłości i w miłosierdziu, to chociaż ten werset opisuje Boże przyszłe, Jego przyszłe zaślubiny z Jego ludem, Izraelem, możemy zastosować go również do zgromadzenia, ponieważ również ono jest oblubienicą. Chrystus, Jezus Pan, może być postrzegany jako wkładający na jej palec pierścionek zaręczynowy z prawością, sprawiedliwością, miłującą dobrocią i miłosierdziem w odniesieniu do przyszłego małżeństwa. Tak czytamy na przykład w Objawieniu 19 rozdział od 7 do 8 wersetu. Jakże niepewne są pozorne zabezpieczenia ziemskie. Brat może być oddzielony od siostry, mąż od żony, dziecko od rodzica, przyjaciel od przyjaciela, ale w naszym związku z Chrystusem Jezusem Panem jesteśmy połączeni z Nim więzami zaślubin i nie musimy bać się oddzielenia. Nasza relacja z Nim jest oparta na wiecznej prawdzie, sprawiedliwości i prawości. Świadkowie ci stoją pod krzyżem Golgoty, bo na krzyżu Golgoty Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu Golgoty za nasze grzechy. Pan Jezus Chrystus umiłował zgromadzenie i wydał za nie samego siebie, aby je uświęcić, oczyszczając je, aby było święte i bez skazy, bo tak uczy nas Efezjan 5, rozdział 25 do 27 wersetu. Wkrótce nadejdzie dzień świąteczny, w którym oblubienica zostanie przedstawiona niebiańskiemu oblubieńcowi, prowadzona do miejsca jego obecności. Wtedy ból rozłąki z ukochanymi nigdy nie będzie odczuwany, ani nie będzie trzeba się go obawiać. Wiek nigdy nie będzie wyorywać brust na czole, śmierć nigdy nie będzie wyciskać łez. Jego związek z nami jest związkiem wiecznym. Będzie trwał na zawsze, na wieki.